Pini Paipai niphai kethom arni Lumbajong MAC Johnny Timung ahin pen kedukdet keboidet kavepin pen anparta hemejangri atum aphan chitim alam Rongmalong Birla along kedo arat atum aphan kerap pon abirta KAT News Channel asai hem along birta nangpale. Chethan dam me. Non apor dengue akeso aphai kebatpik apor ahut Lumbajong local MAC Johnny Timung aning keme pen matha ponsi keduk keboidet hemejangri atum aphan kerap kepajir ponji aphan pini Rongmalong Birla along kedo keduk kelak arat atum aphan chitim alam MAC ahin pen ron pon pangchenglo. Sonsi Lumbajong constituency angkang kedukdet keboidet hemejangri arat atum do-an aphan tame ron pon thubomji pusi MAC Johnny Timung ahin pen pachini pon. Bangso keron pon amei along BLCC Chairperson Mitali Beypi lapen Lumbajong Youth Team ameiphu Elvin Timung atum chetongdun. Hajar hajar paitang un-e mo. Nanti la ave pin pin mane adi itum keduk adi atum heme jangre itum chenglok. Ba jangre heme kali pu tame la chonam ni pin atum doma si di la. Si latum mane ingvai ra. Mo latum pinoi di. Lapu asan chom hana pulo. Kosang si pena pena along pin ta mane pidam me di. Kosang si pin dapat si kecheng pulo. Sila ni MAC ahin bangke. Mana jam la Elvin aphan si la Lumbajong Youth Team president lo la tinggal kopo mula tu mana. Adon tin mana kali de lagi than de. Adon tin hale pin lewa nali. Musuh na chonam e tum hane.